começa a brigar, também nunca antes, de cabeça baixa e meio danado. Pois nem tudo que cai do céu é sagrado. Pois nem tudo que cai do céu é sagrado. Maré que enche massa, deixa a praia descoberta. Uma onda vai, outra onda vem. Não fique triste, que seu amor pode vir também. Não fique triste, que seu amor pode vir também. Aí então você vai me dizer se eu tenho razão, sim ou não. Pois é por experiência própria que eu perdoei o meu coração infeliz no jogo. Oi, ai, ai. We got London on the trip. Whole club selling out of here to doing stadiums. Pussy niggas don't come around, they don't survive my radius. I keep it too real for real, and that's the shit that made me rich. Trapping, that's what made me rich. Hustling, that's what made me rich. Yeah, whole club selling out of here to doing stadiums. Small business don't come around, they don't survive my radius. Tripping, all I talk about, and that's what really made me rich. Hustling, that's what made me rich. Trapping, that's what made me rich. The whole club. Way too white to be shooting at the odds. I'm sleeping good at night, see the door don't got no locks. I fucked her to be spiteful, she best friends with the ops. And bitches that you buying bags, you need better stocks. Standing on my money, dog, please don't get the gun involved. Ain't nobody running off, rules to the basics. I can't be no son-in-law, I can't take the summer off. I make it look good and all, but this is no vacation. All the goons, they respect me and I know it. Why agradeceu, tocou para Ronaldinho Gaúcho, entre as pernas, lindo lance. Ronaldinho que encara al Gato Romero, se va en una bicicleta muy larga, atención que sigue, Ronaldinho que encara a Gerardo, se va de bicicleta, aguanta Ronaldinho, otra bicicleta más, es David. Heureusement pour les Parisiens qui... Oula, oula là là là. Attention Ronaldinho, attention Ronaldinho. El apoyo de Ronaldinho, Ronaldinho entre dos, vaya lo que ha hecho Ronaldinho, se baja al fondo, cae. Minuto 29 de juego de esta primera parte, Ronaldinho, vaya la que le ha hecho a Pandiani. Ronaldinho Gaúcho, tenta a jogada por lá, faz a finta aí. Attention le Paris Saint-Germain, c'est Monaco qui mène 1-0, le double contact de Ronaldinho. Ce sera une sortie de but et on va demander tout de suite le rallonge. Mais dois, ele toca para Ronaldinho, saiu, olha os meninos, olha os meninos. Contré par Dehu, ballon récupéré par Ronaldinho. Quel travail de Ronaldinho pour Enzo. Encore que Ronaldinho, il a encore fait la même feinte. Ronaldinho avec un cliché, mais... El Barça, Ronaldinho en el círculo central, sale bien por el centro de dos rivales. Nuevamente Ronaldinho, buena la acción de Ronaldinho, que bien se ha ido el centro de Ronaldinho. Down the center and Ronaldo to his left, it's Ronaldinho. Oh, it's Rivaldo for Brazil. Do Paraguai, batida mais para trás, Roberto Carlos, a bomba! E vem Chumbo Grosso, que vem Roberto Carlos do outro lado. Perna esquerda, partiu a bomba na trave! Que é isso, amigo? Mas sai um foguete. This area in this match. Strikes for goal again, off the post! Oh, what a strike from Roberto Carlos! Como si esto fuera un concurso. Ahí va Roberto Carlos. ¡Impresionante disparo, Raúl! Es increíble el disparo que ha sacado la misma escuadra.
Yo digo que Roberto, que le sale humo de la cabeza. Allá va Roberto Carlos, chuta al palo. Francamente bien, en el gol poco pudo hacer de nuevo Roberto. Roberto y Zidane, allá va el brasileño que chuta puerta al poste. Canta con mucha rapidez, que bien ha visto el hueco. La entrada de Roberto Carlos, sensacional, el recorte, chuta Roberto al palo. Alex, el disparo al palo. El brasileño va a ser el que dispare. Roberto Carlos dispara al palo. El balón de Roberto Carlos se estrelló en el palo de la portería de Imanol Echeverría. Impresionante disparo. Le pegó con el alma a Roberto Carlos, pero a veces la suerte no acompaña. Cuts past another. They can't get it off him. Ronaldinho! That was one for the Magic Circle. Ronaldinho en el recorte, se le ha ido por la línea de fondo con un poquito de cuello. Ha recuperado el Barça, Ronaldinho, el círculo central. Se le viene por el centro de los rivales, gran recorte de Ronaldinho. Ojo que va a encarar a los últimos 3 defensas. Cae al suelo en la media luna, faltas. Ronaldinho buscaba el cambio de ritmo. Tiene que intentar el recorte, el pase seguirá sobre la... Little club from the outskirts of Madrid. After all, we have to remember they're only playing their 3rd ever La Liga season. This is fantastic skill in the rugby front. Ronaldinho, y hay peligro. Ronaldinho dentro del área. Ronaldinho continúa en la esquina individual. Ronaldinho, el remate de Kluivert se marchó arriba. ¡Qué ocasión ha tenido el Barça! Con remate, César ha sacado. Despejó Sergio, balón que controla Ronaldinho. ¡Qué bonito Ronaldinho! ¡Qué bonito Ronaldinho! ¡Una más! Al final perdió la pelota. Era ya demasiada fluida. La portería para el Real Zaragoza. Una jugada repetida. Goku. Bueno, el control ahora de Ronaldinho, salido de Raguel. Insiste nuevamente ante Majewski. El disparo. Drobny en el despeje. Y ha evitado lo que podía haber sido. Colsa. Ha tocado. Ha jugado Xavi de nuevo para Puyol. Ronaldinho. Muy bien, ha evitado Ronaldinho, Lewandowski. Llega la segunda oleada. Aparece Ronaldinho. Salva la pelota. Tirándose al piso. Ronaldinho. Aguanta entre Vivar Dorado. La maniobra perfecta. Salva la entrada de Lee. Atención. También el Atleti siempre Ronaldinho. A ver, Ronaldinho se va con el balón controlado. Ronaldinho looking dangerous. That's a great interception. El pase es para Xavi. El control con el pecho y el remate. Golazo de Ronaldinho. ¡Qué golazo acaba de conseguir! El cuarto para el Barça. Puyol, juega Puyol arriba, buen control de Iniesta. Ronaldinho, qué detalle de calidad delante de Pirlo. Iniesta que la aguanta. Vamos a sacarla de ahí, que ya no va. This time Marquez is seeking him out, and again it's very accurate, and he's whipped it away from Bularus this time, and here is Ronaldinho. Gudjohnsen! Sobre izquierdo, Ronaldinho que ha destapado el carro de las esencias. Sigue Ronaldinho, volvió a romper a izquierda, bicicleta, salida por dentro.
buscou o Cafu, essa bola foi tocada pro Gaúcho, recolheu, chapéu no primeiro, fintou, limpou, bateu, é gol e que golaço! Chapelou o rei, arrancou, fintou outro mais, foi para a linha de fundo, bateu cruzada, meia altura, pro fundo do gol da Venezuela. Na marca de 30 minutos, etapa final do jogo. Ronaldinho Gaúcho, camisa 21. Brasil 5, Venezuela 0. Tá lá, Vega. Boa marcação do Brasil. Agora Kaká e Ronaldinho Gaúcho puxando o contra-ataque brasileiro. Ronaldinho conseguiu o drible lindo. Lance do Ronaldinho. Vamos rever o lance, ó. Já aqui pro Renato Marcília falar com o Ronaldinho Gaúcho puxando o contra-ataque. Olha o drible que ele dá pra cima do Gerrard. Faz o passe. Gallos, Tito Villa, buen control con el pecho. La baja. Después Diño. Hace túnel Diño sobre el Cali Núñez. Y el público le retribuye, Luis Enrique, un fuertísimo. Faz uma grande jogada, vai pra dentro. O que ele fez foi uma jogada extraordinária. O Douglas chegou querendo dar chutão. Contra o Ronaldinho, para Rodrigo, devolução para Ronaldinho. Olha o drible dele, cruzou, afasta a zaga. Ronaldinho no calcanhar de novo. Tá jogando demais. Desequilibrou Ronaldinho. He's away from a guard. Tremendous skill from Ronaldinho. Seals the Diego Domi here. Great little touch. That's Tardelli, and here's Ronaldinho. Lovely little touch and turn from Ronaldinho. El equipo alemán no me recuerda. Estamos acostumbrados a esos 15, 20 primeros minutos. Esa es la última maravilla que nos ha dejado Ronaldinho. Bueno, ha sido una marca de la casa. Diego Ronaldinho. الأوروبية رونالدينيو يا سلام يمر بمهارة عالية من أمام بن وبيدريتي بقنطرة صغيرة الكل في انتظار الصفر. Ronaldinho buscaba el cambio de ritmo, tiene que intentar el recorte, el pase sin mirar sobre Larsson a la media vuelta, el remate fuera. Ataque, Ronaldinho Gaúcho. Ih, rapaz, que caneta no Robinho, que isso, para tudo, hein? Para tudo. Williams, Botinelli. Tiempo su espalda, vamos a ver si le dribla, hace la bicicleta, se va Ronaldinho, Gudjonsen no llega. Buscaba el pase. Buscaba el toquecito para Ronaldinho. Saviola on the inside. Ronaldinho could go it alone. Indeed, he does place it. Saviola, Luis Garcia. And it's not blocked by Zathar. And it'll be a corner to Bosnia. Whoop it, bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like blue sleep. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, swim back with a full clip. They say I'm moving real clip, and my shooters they shooting. I won't take it, they roof Chris. I get the brief, then it's. There might be ghosts here, and all my life they told me don't go there. I'm not alone there. I'm not alone there. I need you tonight. And you need me for life. I'm all alone now in this ghost town. Like where did you go now? Ghost town. Like where did you go now? I'm looking down at my phone, wondering how I'll be fine, wondering how this all changed. Crazy how you just switch lanes and
Eto'o. Ronaldinho buscaba el cambio de ritmo. Tiene que intentar el recorte, el pase sin mirar sobre Larsson. Larsson a la media vuelta, el remate fuera. Parado la banda, pegado a la línea de cal Ronaldinho. ¡Oh, madre mía, la que acaba de... Impresionante el pase para Larsson. ¡Pinto! Lo que acaba de hacer Ronaldinho, perdónenme, hay que marcarlo. Es absolutamente de malabarista. Ronaldinho, the brilliant Brazilian. Dances, tiptoes. En el terreno de juego del Barça, veíamos como la Cruz le perseguía a Ronaldinho. El público que se quejaba de una posible... Ronaldinho suggesting they might have to call for another ball for the rest of them momentarily. Mano. El pase para Ronaldinho, taconazo de Ronaldinho y todo el remate. César ha sacado el balón. Ronaldinho, what does he see? A double step over, and it's the only way to stop it. Ronaldinho, caño de Ronaldinho sobre izquierdo. Ronaldinho que ha destapado el tarro de las esencias. Sigue Ronaldinho, volvió a romper a izquierdo. Bicicleta, salida por dentro. Ronaldinho que está a punto de caer. Ronaldinho. Mazo de Ronaldinho para frenar, cambiar la orilla. Comes Ronaldo. It's got Higuain to his right. Surely that's the pass. Given a little wider than maybe he'd have liked, but it's Ronaldo! Nobody stop. This is how I'm using. Nobody stop. Tell me what you're losing. This can't be confusing. I'm lost in the way you move, the way you feel. Nobody stop. Nobody stop. This is how I'm using. Nobody stop. Tell me what you're losing. This can't be confusing.
tempestad. Hey, Quad Hill Dingo here. You ruthless, heartless bastard! Nobody stop. This is how I'm using. Nobody stop. Tell me what you're losing. Nobody stop. This can't be confusing. I'll tell you what you wanna hear. Leave my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. I put money on, so you are strong, yeah. I put money on, so you dead, yeah. I'm unstoppable. Bienvenidos a Anfield, bienvenidos a Liverpool. Real Madrid have got their third, and they are so close now. لكن بكرة قد تشفع له في نهاية المطاف، في نهاية مسلسل المباراة. الله! Slobodan udarac i hoće li sada Siniša pokazati svoj čuveni slobodnjak. 68. minut. 30 metara od gola Švajcarske. Siniša Mihajlović. Siniša Mihajlović! Siniša! Eto, to je taj gol koji se čekao toliko dugo. 68 minuta se čekalo da se zatrese mreža Marka Pascola. Bastante você,
اسبانيا وقت اللي تتسكر البيبان قدامها تتلفت للريال. انقذ السمعة يا مدريد. اصدقائي المشاهدين، تحية البين، تحية الكرة العالمية، تحية دوري الابطال، تحية الميستر كارلو انشيلوتي والاسطورة بيب جوارديولا. بعد غياب من 2011 بينما النهائي الخامس هي حلم كارلو انشيلوتي. يرجع الكرة من ناتشو دي برويني، هذه خطيرة، دي برويني هذه خطيرة، السيلفا جولازو ولكن العملاق الكابتن دي برويني. كرة مرة أخرى عن طريق برناردو سيلفا. السيتي أفضل، السيتي أخطر، السيتي أقرب، السيتي أجمل، السيتي يتجمل عن طريق سيلفا. رائعة العرضية بالرأس، محرز دي برويني، مندي خطيرة، وكرة أخرى من جابرييل جيسوس. حذاري إيزي يتقلقوا برشا الفرنسيين، والرأسية وكرة خطيرة أرضية رائعة كورتوا. إيزي هما يقلقوا بطبيعتهم الإنجليز ويجيهم اثنين. يمشي بكرة فينيسيوس، هل عندنا السيتي على الأهداف الضايعة. برافو كي تاكلينج عالمي. Could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Shakira. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go. Mis palabras se me enredan, no hablo bien todavía. Mis ojos mucho me pesan, se acaba la salud mía. Y nunca pensé que caminar luego me costaría. Me decía un viejo, mientras sus ojos lloraban, de querer volar lejos, mientras al cielo miraba, todavía recordaba cuando duro trabajaba y un derrame en su sed. Let him cook now. Let him cook. I said, let him cook. What's next? To kill the king upon his throne, I'm ready for their throne. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my. The headache filled the necktie on my bedroom door. My conscience burning, my eyes are too cuddled up with heart condemned. I should love you, and I swear I do. Perninha mandando passinho pra lá e pra cá, jogadinha do Paquetá.
La Lulu. Oh, il a regardé ses pieds. Mais il a les mêmes. Oui, il a les mêmes pieds. Ils sont... Sans toi ma vie n'est qu'un décor qui brille vide de sens. Je remets le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel et je danse, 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 danse. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up. 'Cause you are that someone that gets me like no one else, right when I need it the most. And I'll be the one you rely on, a shoulder to cry on. I've been through the highs and the lows. I'm not gonna make it alone. La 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 la. This time for Africa. Now I gotta let you go. You'll be better off with someone new. I don't wanna be alone. You know it hurts me too. You look so broken when you cry. One more and then I say goodbye. Sometimes all I think about is you.